Aboni 3-ni ka 6 ka, 4-ni 11-ni ka 30 ka nikan hi TSF ngai protest rally wngthu. Wng demand chemkhom hi Kokborok for Roman script. Kokborok chu Roman script nin sui chang se Roman script rwlai chu kaini chu demand kaithu tinin chu tamka TSF kanto Central Committee ngai chu rally wngthu aboni protest wngthu Circuit House maton kan. Hamo kan chu police ngai chu lathi charge wngthuya tamka protest othu ngai hananto Central Committee kanto ulun ngai te student ngai te tamka hi wngna napik ta injure wngna chang ta. Orok chem mi chu Tangwal Ashish Molsom akho Gamugur khomi ochang. Atak chu Central TSF Cultural Secretary ochang Tangwal Ashish Molsom. Atak chu lung arok taya adangai chu lung wngna larok makla atun chu hospital atung ta Tangwal Ashish Molsom. Himo chu khatka history ai ti thai Roman script demand thokan chu Molsom luka Kokborok speaking changma. Atak chu Molsom chong oril sinmi to chang, acham kle halam chong oril sinmi to chang. Atak chu Kokborok script rang mo olnin, Kokborok chong rang mo olnin chu fight athoya, Kokborok script demand thokan chu atak chu hospital tung anang ta, injure achang ta, anapik ta, himo chu khatka history hi, om ta tinin hi arlang. Hirmil chu bwka enoni ti. Norok nugwi mankha na, chini TSF ni tini Roman script no twi choba khlai thani o police rok bai bujagwi belai injury wngjak chini TSF ni khoroksa adong. Norok nugwi mankha na belai khe serious wngjak, bono romlai se hwnkhe ma tisa lai tongkha, hwnkhe bo belai tini injury wngjak. Bono tabuk hospital o twlangna bagwi tiyar khailai tongo. Khoroksa, khoroksa hapsi de.